An der Emissioun vun haut presentéiere mer Äech zwee vun eisen neie Spiller. Mir kucken awer och zeréck op d'Matcher vun der Europa League géint Dundalk aus Irland. Da ware mer op Besuch bei engem fréiere Spiller vun der Jeunesse, dem Paul Steffen. A mir waren op der dësjäreger Generalversammlung an um Buffet de la Solidarité vun der Jeunesse dobäi. Ufänken wëlle mer awer elo mat engem Portrait vum Brian Melis an dem Ken Correll, déi an der Paus bei eis gewiesselt sinn. Net manner wéi 7 Spiller sinn an der Zwëschesaison bei d'Jeunesse gewiesselt. Den Trainer Dan Theis baut op si all. Si sollen hëllefen, datt d'Ekipp an der neier Saison méi ausgeglache besat ass a méi geféierlech no vir spille kann. An datt mir am Championnat méi laang virbäi kënne matspillen. Oder wee weess, d'Coupe vläicht erëm zréck op Esch bréngen. Mir hu Spiller fir all Kompartiment bäikrut. An dëser Emissioun hu mir der zwee fir iech erausgepickt an eis och mam Fernand Braun, dem Co-Trainer, ënnerhalen, fir ze froen, wou hien hir Stäerke gesäit. De Ken Corral kënnt vun der UN Käerjeng bei eis. Dir konnt vläit an de leschte Wochen an der Zeitung liesen, datt den Transfert ufanks net sou einfach ze realiséiere war. Mir sinn awer frou, datt et elo trotzdeem geklappt hutt. De Ken, deen elo 22 Joer huet, huet vu klengem un zu Käerjeng gespillt. E kënnt an der Zwëschenzäit op knapp 60 Matcher an der BGL Ligue an huet dobäi 17 Goler geschoss. De Ken huet och schonn an den Nationalekippe vun den U 17 an den U 21 gespillt. De Ken hu mer geholl fir well en immens schnell ass, offensiv Qualitéiten huet. Mir erwaarden ons immens vill fir well mer d'lescht Joer Problemer haten iwwert d'Säiten Drock opzebauen an doduerch golgeféierlech ze ginn. Also ech wollt scho mol direkt soen, dass ech zimlech glécklech sinn, dass ech elo schlussendlech hei op der Jeunesse sinn. Ech si vun der Ekipp super opgeholl ginn. Ech hunn nimools geduet, dass et esou einfach wär, obwuel ech wosst, dass ech hei jidderee giff kennen. An jo, ausserdeem wollt ech dann nach soen, dass meng Ziler mat der Jeunesse sinn, Champion ze ginn, d'Coupe ze wannen an eben all Joers europäesch dobäi ze spillen. Méi Erfarung huet de Brian Melis opzeweisen. Dir kennt e vläit nach aus senger Diddelenger Zäit, wou hien insgesamt 65 Matcher gespillt huet a 5 Goler geschoss huet. De Brian ass vun Diddeleng fortgaangen, well en d'Chance krut, an der drëtter däitscher Liga als Profi ze spillen. Dat ass esou laang gutt gaang, bis en neien Trainer komm ass, deen net méi op hee gebaut hutt. Dat war eis Chance. Virun Diddeleng war de Brian schonn op villen Terrainen an der Belsch an a Frankräich aktiv. De Brian, deen zu Paräis gebuer gouf, huet 25 Joer. Brian Melis, en erfarene Spiller, dee schonn zu Diddeleng gespillt huet an och zu Elversberg Profierfarung hat, huet selwecht Qualitéiten wéi de Ken, ass technesch staark, kappballstaark, schnell an déi selwecht, dat selwecht erwaarde mer vun him iwwert déi lénks Säit, dass mer do méi golgeféierlech ginn, well dat eben d'lescht Saison de Schwaarpunkt war vun der Ekipp. Je suis venu à la jeunesse parce que j'étais en Allemagne l'année dernière et ça s'est pas très bien passé donc au mercato hivernal ils m'ont demandé de, de, de trouver un autre club. Donc j'ai cassé mon contrat. Suite à ça, Dan Theis m'a proposé de, de venir m'entraîner avec, avec la jeunesse. Et euh, suite à ça, Dantes m'a proposé de, de signer ici pour, pour la saison, pour la saison 2014-2015. Et euh, il m'a dit qu'il comptait sur moi, qu'il voulait que je sois un, un cadre de l'équipe. Et l'objectif, ça va être de, de faire champion, même s'il y en a deux, il y a Fola et, et Dudelange qui sont vraiment des grosses équipes. Mais on va essayer de, de bien débarrer le, le championnat pour, pour, pouvoir, pour pouvoir jouer le titre jusqu'à la fin. Quoi. Donieft sinn nach de Yannick Georges, ee Golkipper vun 20 Joer, dee vu Beetebuerg op Stengefort ausgeléint war, den Jonathan Sitko, ee fréiere Profi vun 30 Joer, dee fir d'lescht Kéier zu Käerjeng gespillt huet an am defensive Mëttelfeld doheem ass, den Amar Katic, ee Stiermer vun 18 Joer, deen no engem Joer zu Nidderkuer nees heem komm ass, Den Nenad Dragovic, een Defensiv-Allrounder vun eréischt 20 Joer, dee fir d'lescht an der Stad beim Racing gespillt huet, an den Noah Bach, ee Verteideger vun 19 Joer vu Stroossen, bei eis komm. Hinnen all wënsche mir bonne Chance am Jeunesse-Trikot. An der Europa League ass et dëst Joer fir eis Ekipp leider net esou gutt gelaf. No enger 0, 2 Defaite heiheem ass de Réckronnsmatch mat 3, 1 verluer gaangen. De Jonathon Sitko huet dobäi den eenzege Gol fir eis Faarwe geschoss. Dëst bedeit de fréien Out fir eis Ekipp. De Laurent Schüssler kuckt zeréck op déi zwee Matcher. Dës Kéier ass et fir d'Jeunesse net duergaangen, fir an den zweeten Tour vun der Qualifikatioun fir d'Europa League ze kommen. Dat war d'lescht Joer géint d'Finnen vum Turku PS jo nach de Fall, mee Dundalk FC aus Irland war dëst Joer eng Nummer ze grouss. Dat gesäit een och schonn un de Resultater, 0 zu 2 huet d'Jeunesse den Heemmatch verluer, dunn 1 zu 3 zu Dundalk an Irland. An dobäi ass den Éieregol eréischt gefall, wou et beim Stand vun 3 zu 0 an der zweeter Manche scho längst entscheet war. Dundalk war lo keng aussergewéinlech Ekipp, mee se waren op engem Niveau, deen menger Meenung no awer liit méi héich war, wéi déi bescht Ekippen hei am Championnat spillen. An dat ass duergaangen, fir géint d'Jeunesse weiderzekommen. Fir géint esou eng Ekipp ze packen, muss natierlech alles stëmmen. An dat war bei der Jeunesse leider an deenen zwou Manchen net unbedéngt de Fall. D'Jeunesse konnt an deenen zwee Matcher ni hiert ganzt Potenzial ofruffen. Leider. Loin de là esouguer. Aneschter also, wéi dat d'lescht Joer de Fall war. Och wann déi nei Spiller deelweis hiert Kënnen opblëtze gelooss hunn, sou huet een awer gemierkt, datt si nach net zu 100 Prozent integréiert waren, jo och net konnte sinn no deeër kuerzer Virbereedungszäit. Matgespillt huet natierlech och, datt d'Jeunesse nach ëmmer ganz vill jonk Spiller asetzt, deenen et deementspriechend un der Erfarung feelt. Da kommen onnéideg Feeler eraus a vun esou Feeler huet Dundalk profitéiert. Mee trotzdeem huet net ganz vill gefeelt. Am Allersmatch hat de Kim Kinzinger op e Kappball hin eng immens grouss Chance fir d'Jeunesse a Féierung ze schéissen, mee den iresche Golkipper geet dee Ball mat enger exzellenter Parad nach aus sengem Eck eraus sichen. Kuerz no der Paus koum et dunn zu engem ganz diskutabelen Eelefmeter an Dundalk konnt a Féierung goen. De Marc Oberweis war zwar am richtegen Eck, mee den Eelefmeter immens gutt geschoss. Wann d'Jeunesse do déi richteg Chance huet, geet de Match op enger Grenz mat der Victoire aus. An da wier de Retour ënnert ganz anere Konditioune gespillt ginn. Sou war zwar nach Hoffnung do fir den zweete Match den 10 Juli an och Confiance, mee domadder war et relativ séier eriwwer, well den 1, 0 fir Dundalk an domadder méi wéi eng Virentscheedung ass schonn no nëmmen 8 Minutte gefall. Déi lescht Méiglechkeet, fir eventuell awer nach zu deem Moment eng Sensatioun ze packen, hat de Ken Corral nëmmen zwou Minutte méi spéit, mee säi Schoss kuerz virun der Goallinn gouf vun engem iresche Verteideger nach a Corner geblockt. Dat war eng Szene, déi leider symptomatesch war fir déi zwee Matcher. Virun der Paus ass et du bal nach just fir Dundalk ginn, an esou waren d'Goler Nummer 2 an 3 och déi logesch Suite. An der Paus hat engem bal missen Angscht a Baang ginn virun der zweeter Hallschent fir d'Jeunesse. Mee do hunn dem Dan Theis seng Leit gewisen, datt se kënnen op d'Zänn bäissen. A se konnten duerch den John Zitko souguer nach d'Éier retten. Et bleift zréckzebehalen, datt d'Jeunesse am offensive Beräich nach ëmmer Problemer huet, wéi dat och schonn déi leschte Saison de Fall war. D'Statistik vun der UEFA fir de Retourmatch schéngt mer zwar mat 6 zu 1 Schëss op de Gol fir Dundalk liit iwwerdriwwen, ënnersträicht awer de Problem. Elo bleiwen der Jeunesse jo awer nach e puer Wochen Zäit virum Championnat fir un deeër Schwächt ze schaffen. Mee dat ass och néideg, virun allem wou elo kloer ass, datt de Shu Wang net méi wäert fir d'Jeunesse oplafen, well heen e Profiskontrakt a Portugal kritt. Fir de Sportfan gëtt et nom Match nëmmen eng Adress zu Esch-Lalleng, an zwar de Café Le Pirate op der Kräizung vun der Monnerecher Strooss mam Boulevard Pierre Dupong an dem Boulevard Hubert Clement. Ob Fussballer oder Handballer, et ass den idealen Treffpunkt fir d'Frënn vun de Schwaarz-Wäissen. Op ass 7 Deeg an der Woch, vu Méindes bis Samschdes, jeeweils bis eng Auer owes. Nëmme Sonndes maache mer e bësse méi fréi zou, mee ären Aperitif kënnt dir awer gäre bei eis drénke kommen. Ganz beléift ass och de Plat du jour, bei deem de Chef an der Kichen sech ëmmer vill Méi mécht. A reegelméisseg invitéiere mir um Weekend op eis Soirée à thème. De Café Le Pirate huet och eng kleng, mee gemittlech Terrass, wou een sech no der Aarbecht säin Humpe ka schmaache loossen. A wann der eng Versammlung oder e klengt Fest wëllt maachen, ass och dat an engem separate Raum méiglech. De Café Le Pirate zu Esch, einfach e Must! www.pirate.lu. Mir waren dëser Deeg op Besuch bei engem Mann, dee vun 1946 bis 1962 am Gol vun der Escher Jeunesse stung, dem Paul Steffen. Net manner wéi 270 Mol stung heen tëscht de Pottoe vun der Jeunesse an huet et dobäi onerfäerdeg bruet, zwee Goler ze schéissen. Fir Jeunesse TV huet heen a sengen alen Erënnerungen erëmgekroomt a wousst och déi eng oder aner Anekdot ze erzielen. Mee wéi war dat iwwerhaat Enn de véierzeger Joren am leschte Joerhonnert Fussball ze spillen? Jo, Zäit hat ech genuch an ech si och elo, wéi gesot,. Ganz no beim Jeunesse-Terrain gewunnt. Ech luch ëmmer do an ech hunn och gär gespillt. Wann een esou wëll soen, vum Konereck bis an meng Kummer, dat waren deemools knapps 15 Meter. D'Jeunesse huet am Fong geholl bestan aus bal aus ganzen, bal aus ganzen Hieler. Oder de Brillstrooss, jeemools Robert, den Lynch Junior, Dickstrooss, mee d'Jeunesse huet bestanen iwwer de, d'Grenz, war Grenze, iwwer de Barrière. Jo, haut, haut kennt keen deen aneren méi, et ass och keng Komerodschaft méi do. Nom Match ginn si heem, si kréien hir Suen an dann huet et sech. Wat bei eis wichteg war, mir sinn ëmmer no engem Match Verluer oder gewonnen an d'Veräinslokal gaangen. Do hate mer nach ee Veräinslokal an do hu mer dann do eis zwee Bréidercher kritt. Mer konnten eis puer Humpen drénken a mer hunn nach iwwert dem iwwert de Match geschwat, d'Feeler e bëssen, wou den Trainer do erläutert huet. An haut ginn si jo net méi Nom Match an e Veräinslokal. Si hunn mengen ech mol keent méi. Jo, also déi bescht Erënnerung hunn ech, dat war dee Match géint Lodz a Polen. Dat war de schéinste Match vu mengem Liewen. Do war et ëmmer um Mär. Wa mär zu Lodz 7, 6, 7, 1 verléieren, da war dat ganz normal. An sou hu mer nëmmen 2, 1 verluer an nach duerch Eelefmeter. An do ware mer dann do eng Ronn weider. Op der Grenz hate mer 5, 0 gewonnen an allen 2, 1 verluer an sou ware mer weider. An do hate mer dann déi grouss Chance, dass mer géint de Real Madrid gefall waren. Ech hat dann nach a Polen an der éischter Halschent de Fanger gebrach, de klenge Fanger awer. Ech hunn am Fong emol näischt gespuert an do war och keen Reserve-Golkipp do. Et waren just zwee Feldspiller do, déi ersat konnte ginn an de Golkipp net. An der Halschent de Fanger verbonnen an jo, an hu ech misste weiderspillen. An nom Match si se mat mer mat der Police, de Krankewon an d'Spidol gefuer. Hunn ech déi regelrecht eng Rëntge gemaach kritt a se regelrecht verbonne kritt. An do hunn se mech herno dann och op de Banquet gefouert, wou déi aner schonn am Gaang waren z'iessen an ze drénken. Dat war flott. An Engeland, dat war géint den Jackie Bobby Charlton nach. Et war e Weltmeeschterschaftsmatch. Dat war och ganz e ganz gudde Match vu mer. Ech si quasi a ganz Europa sinn ech sinn ech komm. Den éischten Coupe d'Europe dee war an Irland, zu Dublin. Do war ech fir d'éischt mat engem klenge Fliger iwwer de Kanal gefuer. Do war ech mer e bëssen Angscht ginn iwwer de Kanal do. Well Fussball haut ass, en ass schnell, en ass schnell an et sinn och gutt, gutt Spiller dobäi. Mee wat eeben och am Fussball ass, dass an all Ekipp, et sinn ze vill Friemer dran. Et ass keng Ekipp, déi, déi elo do ass, déi seet, hei ech mer spille mat eisen, zéien eis Jouren erop. Spille mir jo vläit méi schlecht, awer mir hunn dann awer eng gutt Jugendekipp, déi mer opgezunn hunn. Haut gëtt jo alles kaf. Wann ee Gudden do ass, da gëtt kaf. A wéi all Joer uganks Juli war och dëst Joer erëm d'Generalversammlung, wou de Comité a senge Fonctioune vun de Membere vun der Jeunesse bestätegt gouf. Dëst war de Fall de sechste Juli, Sonndes, zu Esch an der Lallenger Sportshal. Eng Versammlung, déi relativ roueg ofgelaf ass. Jo, ech fannen, si ass relativ roueg erofgaangen. Ech mengen, mir hunn d'Leit opgekläert iwwer déi Froen, déi do sinn, well mir wousste jo am Virfeld schonn, wou mer, wat mer misse Stellungnahm huelen. Ech mengen, dat sinn déi, déi Departen, déi gekomm sinn vun eise Spiller, respektiv mir hu se missen opklären op eise Problem, dee mer hu mat der FIFA wéint deem Dossier Gomes-Ruiz. An et war déi richteg Plattform, fir dat ze soen. A mir wäre frou, wann dat e bësse méi public giff ginn dobaussen, well dat ass e Problem fir de Lëtzebuerger Fussball. An ech hunn Angscht fir de Benevolat, wann dat esou weidergeet, ob iwwerhaapt Leit sech nach fannen, fir sech fir e Club hierzeginn. Am Fall vum Ruiz Gomes. geet et ëm eng sougenannten Ausbildungsentschiedegung an enger sechsstelleger Héicht. Wéi eng Suitte kann déi Affär fir d'Jeunesse hunn? Jo, dat ka ganz ellen ausgoen. Mir hoffe jo nach ëmmer op en einegermoosse verträglecht Enn. D'Hoffnung soll een ni opginn. Mee wann et wierklech esou extrem kënnt, wéi ech dat zitéiert hunn, dann hu mir e Problem. Mat wéi engen Ziler geet d'Jeunesse an déi nei Saison? Jo, ech mengen, dee Wee, dee mer, gi mer viru wéi mer agaang sinn. Mir hu jo ganz vill Jonker agebaut. Et sinn erëm Jonker, déi do sinn, déi esouguer nach Cadet sinn, déi mer abauen. De Wee, deen ass, d'Zil ass, nach méi vun eiser Jugend anzebauen, fir eisem, eis Formatioun, déi mer maachen, méi gerecht ze ginn an de Jongen, déi bei eis kommen, och ze weisen, dass se eng Chance kréien. Dëst Joer war et déi éischt Kéier, dass no der Generalversammlung net direkt eriwwer war, well mir sinn alleguerte mol zesummen iesse gaangen op eise sougenannten Buffet de solidarité, deen dëst Joer fir d'éischt war. Firwat hu mer dat organiséiert? D'Iddi ass un sech komm, fir dass mer mol éischtens net no der Generalversammlung direkt heem ginn, mee nach kënnen zesumme sëtze bei engem gemittleche Maufel an engem Pättchen an dann e bëssen iwwert de Club an iwwert déi Problemer ze schwätzen. An d'Iddi war jo och, fir emol enker de Kontakt zwëschen de Supporteren an dem Comité méi no ze bréngen, dass ee mol kann an engem normalen Ambiente iwwert déi Saache schwätzen vun de Supporteren, déi hinnen um Häerz leien an dat emol kënnen un de Comité erubréngen, wat jo net ëmmer grad einfach ass an enger Generalversammlung fir opzestoen an do d'Wuert ze ergräifen. Ech muss eent soen, fir déi éischt Kéier war et gutt gelongen an et war doudsécher net déi leschte Kéier. Also duerfir notéiert Äech schonn am Kalenner d'nächst Joer fir mat dobäi ze sinn fir den zweete Buffet de Solidarité vun der Escher Jeunesse. An eisem leschte Quiz wollte mer vun Iech wëssen, géint wéi ee Veräin d'Jeunesse d'lescht Joer een Tour an der Europa League weiderkomm ass. Déi richteg Äntwert war natierlech Turku an de gléckleche Gewënner, deen ermëttele mer elo direkt. An de gléckleche Gewënner ass den Här Alain Meurisse an hie ka sech freeën op zwou VIP-Invitatiounen fir den éischten Heemmatch heiheem op der Grenz. Häerzleche Gléckwonsch! Dës Kéier wëlle mer vun iech wëssen, Wou huet eisen neie Spiller, de Ken Corral, gespillt ier e bei d'Jeunesse gewiesselt ass? Wann der déi richteg Äntwert wësst, da schéckt se bis de 26 Juli op quiz at prosoundmedia.lu. Bonne Chance! Sou, da kucke mer elo nach op déi nei Saison. Den Optakt wäert sinn Sonndes den drëtten August mat engem Spëtzematch. An zwar kënnt den FC Déifferdeng 03 bei eis op Besuch. Et kann allerdings sinn, dass dëse Match kuerzfristeg zwee bis 3 Deeg virverluet gëtt. Informéiert Iech einfach an der Press oder am Internet. Duerno geet et weider fir eis mat zwee Auswäertsmatcher, een zu Rouspert an da gi mer op Ettelbréck. Duerno de 24 August si mer dann nees heiheem op der Grenz a spille géint dem Jacques Müller seng nei Ekipp, dem CS Grevenmacher. Sou, dat war et fir dës Kéier. Mir soe villmools Merci fir d'Nokucken, hoffen et huet iech gefall a ginn iech Rendez-vous op der selwechter Plaz oder vläicht eng Kéier um Terrain. Bis dann. Pro Sound and Media Productions.